Baac yuoqc sic uv sic zongx ciou, jouv yuoqc corc jouv zongx yangh yie. Gorngv mienh gox mienh mv nzang ov, muoz biaux gu deix. Mienh gox mienh mv nzang. Hnangv nor oc, mienh muoz-doic aac. Ih hnoi 8 hlaax 15 oc. Baac yuoqc sic uv sic zong ciou. Yinh wuov, yuoqc dauh sic uv guangc minc siauv, yinh dauh zong nienc wanv sux heuc. Taux norm lungh ndiev oc, gorngv hlaax taux 15 aqv, ninh njang jiex, jiex liuz 15 ninh manc-manc hmuangx jienv mingh aqv. Mbuo mienh hlaax, diuh norm hlaax aengx taux 15 aengx njang daaih. Mbuo mienh nyei naaiv taux ninh hmuangx daaih hmuangx jienv mingh aqv, mv maaih njang nyei jauv daaih lorz mbuo. Hnangv nor, gorngv daaih se gorngv hnamv camv nyei hnangv nor. Ih hnoi ong-fin daaih gorngv waac, gorngv a'nziaauc, loc gorngv wuov nyungc ga'naaiv waac nangv video nor wuov, gorngv gau yaac lorz mv buatc jauv nzun, aengx gorngv deix naaiv ndaauv mv nyungc, gorngv daaih bun mienh muoz-doic daaih jangx jienv, hiuv duqv ong se yiem nyei nor nyungc. Hnangv nor, pou-tin lungh ndiev oc, gorngv taux, ih hnoi mv gaengh, ih hnoi nyei hnoi-nyieqc naaiv mbuo yietc zeiz hnyangx 8 hlaax 15. Ih zanc naaiv hietc dimv bienx aqv. Ong ganh lamh mingh haaix zoux haaix nyungc, gorngv deix nziaauc waac, mbuo ziangh hoc nangv jienv daaih, oix zuqc gaanv jienv longc mbuo nyei ziangh hoc. Ninh hnangv norm ziangh hoc nzengc mbuo maiv hiuv. Hnangv nor, waac dauh se daaih gorngv taux mbuox mienh muoz deic-bung gorx-youz, mbuo gorngv waac se oix zuqc hiuv duqv mbuoqc haaix gorngv mbuoqc wuov, oix zuqc gorngv zien. Gorngv waac gorngv duqv zien, longc duqv lauh. Jaav waac gorngv daaih hoic ganh nzauh. Gorngv duqv zien, nyiemc benx cien. Gorngv duqv nzueic maiv dungx lueic. Maaih gong zoux zuqc caangh laangh, mouc gong zoux nzoih bingx laangh. Hnangv nor, mbuo mienh naaiv, gorngv maaih mienh daaih nziaauc mbuo, mbuo yaac laengz zingh. Mv maaih mienh daaih nziaauc mbuo, mbuo zuqc mingh nziaauc mienh. Hnangv nor, norm lungh ndiev, pou-tin lungh ndiev, mienh cuotv seix daaih yaac mv hiuv duqv gorngv cong-mengh jauv, guai nyei jauv, aeqv, ninh mbuo dorh jienv daaih fai mbuo ganh hoqc daaih. Mv norm dorngx yie mv baac funx mv cingx. Dongh hnoi, dongh hnyangx, dongh hlaax, dongh ziangh hoc cuotv seix, cuotv daaih, maaih mienh guai, maaih mienh hngongx, maaih mienh nzueic, maaih mienh maiv nzueic, maaih mienh kuh yiem kuh nyanc, maaih mienh jomc kouv gaanv naanc. Maiv hiuv duqv naaic cuotv seix ziangh hoc benx daaih fai dongh mbuo domh mienh gorngv orn jaa jauv cuotv daaih gan zuangv zaangc daaih, gan douh zong daaih, yaac maiv dauh hiuv duqv zien. Hnangv nor, aeqv, mbuo hnamv daaih, mouz dauh cuotv seix daaih, domh mienh dorh hlo daaih, mbuo oix zuqc longc hnyouv hoqc, zoux longx jauv, longc hnyouv hoqc cong-mengh jauv, longc hnyouv hoqc sou-nzaangc jauv, longc hnyouv mangc dorng-jaa jauv, Dauh dauh oix hnamv zuqc cuotv daaih benx mienh nongx mienh, benx mienh guai mienh hnangv nor. Domh mienh yungz dorn, yungz duqv dauh dorn, mbuo hnamv yietc diuc jauv. Yungz duqv sieqv, hnamv yietc diuc jauv. Yungz duqv da'yietv dauh dorn, gauh jaaix jiem. Hnamv jienv dieh hnoi ninh hlo daaih, doqc sou guai daaih, benx kuv mienh. Gorngv yungz duqv sieqv, mbuo se yietc diuh hnyouv, jorm hnyouv. Dieh hnoi ninh hlo daaih yaac ziangh duqv nongx, ziangh duqv nzueic, ziangh duqv guai. Maaih ninh nyei mienh seix, ninh daaih mienh nongx mienh, mienh nzueic mienh. Ninh nyei cai-doix m'daaih mienh nongx mienh, mienh nzueic mienh. Ninh daaih haih duqv njien-youh, domh mienh yaac gorngv wuov njien-youh hnyouv. Mbuo mienh naaiv se daaih dongh loz-hnoi mienh nyei gorngv nyei waac, ciouv caeng se maaih ciouv imx, ciouv lorngh se maaih ciouv nyaangh. Mbuo haiv yiemc mienh se maaih haiv yiemc nyei seix. Mv zuqc hnamv gorngv mbuo oix hnamv mienh nyei, buatc mienh deic-bung nyei mienh seix njien-youh, mbuo oix hnangv wuov naaic, mbuo hnyouv oix nyei, mv baac benx mingh maiv duqv. Mbuo mienh naaiv mbuo mangc haaix jauv mienh, mienh guai mienh, jin dauh guai. Haaix jauv mienh ziangh duqv nongx, ziangh duqv nzueic, jin dauh ziangh duqv nongx, jin dauh ziangh duqv nzueic. Ninh se maaih deix yiem mbuo nyei buonv zaangc daaih, douh zong daaih hnangv nor. Maaih mienh gorngv ninh mbuo, mbuo yaac mv zeiz gorngv haaix dauh oc, yaac mv gorngv mbuo nyei zouv zaangc nongx mv zeiz. Mbuo se gorngv baeng baeng mingh oc. Hnangv nor, maaih mienh hnangv nor, maaih mienh nzueic, maaih mienh mv nzueic, maaih mienh njien-youh, maaih mienh mv njien-youh. Hnangv nor deix jauv naaic se mbuo zorqv daaih hnamv yiem deix mbuo nyei zuangv zaangc douh zong daaih. Yiem deix hnangv mbuo, ninh mbuo gorngv wuov ong-taaix zouv aqv. Ong-taaix zouv zangx zuqc dorngx wuov nyungc wuov. Ong-taaix zouv zangx zuqc dorngx, zeiv-fun cuotv daaih, dauh dauh njien-youh. Loz-hnoi ninh mbuo gorngv wuov, hnangv nor gorngv, mienh gox mienh loz gorngv njaaux fu'jueiv wuov, ih zanc yie jangx mv duqv deix waac. Ninh gorngv, ong-taaix zouv zangx zuqc wuov nyei zouv gemh naaic, ong-taaix zouv zangx zuqc, hnangv nor gorngv aqv, zangx zuqc ndau wuov wuom-bamh dongz, zeiv-fun cuotv daaih dauh dauh hngongx. Ong-taaix zouv zangx zuqc jaa-zorngh lorqv, zeiv-fun cuotv daaih dauh dauh ngorqv nor. Deix waac naaic, yie gorngv yiem deix wuov ninh mbuo, ninh mbuo gorngv ninh mbuo mienh, mbuo mienh naaiv loz-hnoi ninh mbuo zangx zouv naaic, yie ziouc mv caux mienh mingh zangx jiex zouv. Yie haiz ninh mbuo mienh gox mienh, ninh mbuo maaih mienh naaic, o, heuc haaix dauh haaix dauh caux ninh mbuo mingh zangx ninh mbuo nyei gorngv ong gux fai diex maac. Ninh mbuo kungx fu'jueiv hnangv, maiv haih zangx, maiv haih zoux, maiv haih gorngv. Aengx lorz mienh mingh loz-hnoi naaic se kungx mingh ndau lomh ndiev jiex zorng jiex yangx nyei, aengx nyiex jienv norm wuov jiem-guotv fai naaiv naaic, nyiex jienv daaih hnangv naaic mingh gorngv haaix ndau zorng ndaauv, haaix bung maaih cing-luangh baeqc houv nongx, mingh zangx jienv yietc hnyangx jiex maiv hiuv duqv yiem haaix deix dorngx. Loz-hnoi hnangv nor, oix zuqc mingh go nyei. Mienh gox mienh yaac mingh maiv duqv. Hnangv yie naaiv mienh waaic mienh yaac mingh maiv duqv. Nor ninh mbuo mingh nyei mienh, mingh naaic gaax mienh gox mienh, hnangv naaic dangh hnangv nor gorngv. Mienh gox mienh njaaux ninh mbuo, Haih gorngv camv gorngv camv, haih gorngv zoqc gorngv zoqc. Yie mbuo loz-hnoi naaic, yie mbuo loz-hnoi nyei gouv-laic ninh mbuo gorngv, mingh taux gorngv lorz buatc deic daaih, heuc naaic mienv, heuc naaic duqv deic mienv, heuc naaic luangh mienv, heuc mbuo nyei gorngv wuov dauh deix deic-bung mienv nzuonx daaih mangc gaax mv dauh mienh gorngv wuov ninh nyei guoqv-siqc oix dorh daaih zaangc norm dorngx, zaangc jienv nqa'haav hingv, zeiv-fun dauh dauh baengh orn, dauh dauh njien-youh guai, lorz duqv nyanc duqv hopv nor, mbiu norm jaux, haaix norm dorngx longx bun huv wuov. Loz-hnoi dorh norm jaux mingh dingc, Janx oix kuh jatv naaic mbuo mienh, dingc deic dorh jaux mingh mbiu, jaux huv haaix biopv wuov. Janx maaih mueiz haic naaiv Janx-Taiv zoux hlo mienh, kuh jatv haic mbuo diuh gouv. Jaux naaic mbiu haaix yaac huv haaix. Ninh mbuo mv buatc jiex. Ninh mbuo mv buatc jiex mbuo mbiu maiv huv, ninh mbuo mv buatc jiex naaic Janx ninh mbuo jomc norm dorngx ninh mbuo mv baac hngongx nyei oc, kuh jatv naaic mbuo mienh. O, ninh mbuo mv buatc jiex. Mbiu gau, norm jaux huv yotv nzengc, mv tong, mv mbaaix gu'nyuoz. Ga'nyiec mbaaix nzengc, ga'nyiec jauv-kuqv naaic muonc nzengc mi'aqv. Yotv yotv mbiu haaix duqv yotv, mbiu haaix duqv yotv. Ninh maiv huv, ninh maiv tong. Baac ninh zorqv nyiu zorqv porng, guaengx jienv deix dorngx, guaengx njiec wuov mborqv naaic porng, mborqv naaic nyiu, mborqv hlieqv ninh yaac maiv huv. Ninh oix huv nyei dorngx, mbiu njiec ndau la'fapc ndui, mbiu njiec ndau miev lomc, ninh huv mi'aqv. Maiv hiuv duqv gengh maaih mienv fai norm baav jaux cuotv yaac maiv hiuv. Haiz hnangv nor, mbuo mienh nyei loz-hnoi gui ki hnangv nor, yietc dauh yietc norm zorng, yietc dauh yietc norm horngz, yietc dauh yietc norm deic-bung, yietc dauh yietc gouv geh yiem. Hnangv nor zaangc jienv daaih, dih hnoi lorz mv buatc mi'aqv. Yaac gorngv zaangc zouv oix zuqc bingx jienv mienh nyei, dih hnoi mienh hiuv mienh haiz mingh zuqc duqv mbuo nyei nor, oix zuqc bingx jienv. Mbuo zorqv hnamv ih jaax lungh ndiev maiv maaih diuh gouv mi'aqv. Zaangc haaix ninh mbuo oix zuqc lorz norm jangx anx, lorz norm la'bieiv, lorz norm haaix nyungc zuangx jienv dongc, jangx jienv hnangv nor, camv hnyangx nyei mv baac lorz duqv buatc nyei. Yaac maiv dauh mingh naaic ni, mienh mv zeiz biopv jiem biopv nyaanh, hnangv nor zuqc bingx. Loz-hnoi norm hnyouv, yie hnamv daaih mienh gorngv ziangh hnyouv beiv hnyouv nyungc eix leiz daaih maaih diuh gouv daaih. Naaiv ninh mbuo gorngv naaic gaax, mingh taux naaic hnangv nor, dauh ong gorngv, haiz zinh baan mienh gorngv, mingh taux mbiu jaux huv liuz loh nor, meih zorqv ciu daaih nzopv. Nzopv naaiv maaih buo joux waac. Mbuo nzopv buo norm dorngx, nzopv buo ciu, nzopv ciu m'nqorngv, nzopv ciu jaaiv, nzopv ciu zaux nor. Yie hnamv daaih loz-hnoi mienh mv baac ninh mbuo daaih ganh hnamv daaih gorngv hnangv lorqc. Ih jaax naaiv daaih maaih mienh haih gorngv duqv camv, gorngv duqv kuh muangx nyei lorqc. Loz-hnoi naaic ninh gorngv nyungc hnangv nor gorngv. Ninh gorngv naaic hnangv nor gorngv laeh, ciu naaic mbuo deix gorngv ciu oc, ih ciau. O, ih ciau waac zorc, wangc longc touh, zuqv sen zuqc laih gorx gorx houh. Eix ciau waac zorc, wangc longc yau, zuqv sen zuqc laih gorx gorx diau. San ciau waac zorc, wangc longc jorc, zuqv sen zuqc laih gorx gorx deic ngaan lorqc. Hnangv naaic meih nzopv liuz aqv. Hnangv naaic gorngv liuz, ti liuz deix waac aqv, ninh mbuo bun ninh fu'jueiv longx kuotv daaih biopv aqv. Ninh mbuo gorngv hnangv nor. Biopv nyei ziangh hoc, ninh mbuo gorngv maaih cing-luangh baeqc houv, zorqv cing-luangh nyei youc baeqc houv. Mbuo zueiz zorng-gorn wuov bung mangc mingh zorng-dueiv, zaaix bung nyei cing-luangh, mbiaauc bung nyei baeqc houv. Se gorngv naamh zaaix nyouz mbiaauc, se gorngv m'dauh mienh naaic, m'norm ongx naaic, norm ongx norm jiem-guotv naaic, ninh mbuo zoux jienv m'nqorngv, zoux jienv hmien nyei oc. Huin mingh zaaix nor, ninh cui dorn. Huin mingh mbiaauc nor, cui sieqv nor. Loz-hnoi mienh hnangv naaic gorngv. Naaiv gorngv maaih dorn maaih sieqv nongx nyei nor, ninh mbuo oix zuqc huin zaqc nyei zorng mingh. Hnangv nor, diuh gouv naaic ninh mbuo hnangv nor gorngv. Bungx njiec naaic zouv, bungx njiec naaic kuotv nyei ziangh hoc, ninh mbuo heuc, uv, uv nyei heuc, mangc gaax haaix nyungc dau. Yie haiz ninh mbuo gorngv, gorngv haiz naaiv norqc jai nqaaix nor, dau nor, nongx jiex nor, zangx zuqc jiem-jai deic nor. Gorngv mienh dau nor maiv yaauc nor, dorh zuqc wuov ninh mbuo mv nangc go nor, maaih mienh ninh mbuo guaih dau, maiv yaauc. Ninh naaic gaax, mv dauh jaa-fin faqv haaix nyungc, uv, uv nyei heuc liuz, naaic gaax haaix dauh caux meih yiem naaiv nor, aengx maaih dauh dau gorngv, ov, ninh dauh jaa-fin faqv haaix nyungc. Daaih gorngv ninh ganh nyei mbuox, ninh ganh dauh yiem naaiv hnangv nor, hnangv nor gorngv. Zinh ndaangc haiz ninh mbuo hnangv naaic gorngv, maiv hiuv aqv. Zuotc gorngv daaih, duqv joux yiem dongh, duqv joux yiem faix, mbuo haaix dauh, mbuo haaix dauh haiz daaih gorngv maiv zuqc nor, mbuo aengx tengx ong goiv, goiv ziangx deix hnangv nor oc. Mienh muoz-doic, se daaih hnangv nor, deix jauv naaic gorngv daaih youc ndaauv nyei. Maaih mienh yaac hiuv, maaih mienh maiv hiuv, maaih mienh oix muangx, maaih mienh mv oix muangx. Se jiex daaih se gorngv taux naaic mbuo cuotv seix daaih naaic, maaih mienh cuotv seix daaih mv duqv doqc sou mv baac guai nyei mienh aac, ninh nyei hnyouv guai, ninh maaih jangx-fim nongx. Maaih mienh cuotv seix daaih oix zuqc hoqc cingx daaih hiuv, maiv hoqc yaac maiv guai. Maaih mienh cuotv seix daaih hoqc yaac maiv guai, maiv hoqc yaac maiv guai, gorngv yaac maiv hiuv, maiv gorngv yaac maiv hiuv. Maaih hnangv nor. Maaih deix gorngv cuotv seix daaih daaih benx ga'naaiv hngongx, ziangh ziouc mv zuqc hoqc yaac maaih. Mbuo se daaih yiem haaix norm gorn cuotv daaih norm dorngx, ong mv baac hnamv mengh baeqc hnangv nor. Se daaih guai maiv guai, haaix dauh oix nongc nyei guai. Ninh maiv guai daaih mbuo oix zuqc laengz nyei hnangv nor zoux. Maiv guai oix zuqc laengz. Maaih ndongc haaix hnyouv zoih oix zuqc laengz mbuoqc wuov, cin-cin maanc-maanc, mv duqv hnamv zoux waaic. Mv duqv hnamv gorngv nza'baengx gorngv waac gaam hnyouv im deix jauv. Tov mienh muoz-doic, dongh deix jauv mbuo mv duqv daaih nongc. Mbuo hiuv mbu'ziex, gorngv mbu'ziex, mbuo mv dungx gorngv jiex ndaangc. Mbuo hiuv wuov hnangv nor, zien waac gorngv daaih zoux duqv ndie, jaav waac gorngv daaih benx win-wangv. Hnangv nor, mienh muoz-doic, jangx jienv ong gorngv nyei waac. Hnangv nor daaih, mbuo gorngv meih yaac hnamv nongx, yie yaac hnamv nongx. Biauv zong, auv-jueiv, cai-doix, dauh dauh hnamv nongx. Se daaih gorngv jomc kouv ga'naanh yaac yiem duqv njiec nyei. Mbuo norm hnyouv, mbuo mienh waac mv nangc benx gorngv. Janx waac ninh mbuo gorngv daaih, biauv hepc, hnyouv jangv, mbengx jienv yiem, hnangv cipv ga'maeqc nor, mbengx jienv yiem, yaac bueix duqv njormh, nyanc duqv kuv. Hnyouv hepc, biauv jangv, huaang-huaang, maiv mienh yiem, mbuo ganh yiem yaac maiv njien-youh, yaac mv hnangv deic-bung mienh, mv doix deic-bung mienh. hnangv nor. Janx nyei waac ninh mbuo daaih gorngv duqv maaih hnyouv jangv, mv gamh nziex biauv hepc, hnyouv hepc, biauv wangv henh jangv, zoux mv cuotv haaix nyungc. Dongh joux waac longc jienv jiex. Mbuo mienh gorngv hmuangv doic, deic-bung gorx-youz maaih camv nyei. Maaih gorngv, maaih mienh hnyouv hepc, maaih mienh hnyouv jangv, maaih mienh hnyouv ndaauv, maaih mienh hnyouv nangv. Hnyouv hepc, cin hepc maanc hepc, mv baac hepc taux gorngv lorz zinh lorz nyaanh jauv, gong-bou luoqc louc jauv, maiv dungx hepc naaiv nyanc hopv jauv. Mbuo mienh naaiv nyanc hopv jauv hnyouv hepc daaih, nyanc deix guaix jienv nyanc, guaix jienv hopv. Meih nzauh heix meih nyanc camv, yie nzauh heix, meih nzauh heix yie nyanc camv. Dongh mv deix jauv nor, ninh doix deic-bung mv duqv deic-bung, mienh maanh laengz maiv duqv, mv joux mv norm dorngx hnangv nor. Se daaih gorngv deix, gorngv deix ndau wuov bun mienh muoz-doic muangx. Gorngv camv daaih yaac benx henh waac. Mienh yaac mv oix muangx, yaac maiv ziangh hoc muangx. Yie gorngv taux deix, gorngv aax cingx daaih loz-hnoi, yie haiz ninh mbuo gorngv, loz-hnoi mbuo mienh naaic, se mv gaengh maaih nyaanh zeiv oc, zungv yaac nor lungh ndiev mv bei, mbuo longc nyaanh hniev naaic. Yiem norm lungh ndiev, yiem norm nyutc zeiv yaac mv hiuv. Mbuo longc nyaanh, longc nyaanh maan, longc nyaanh taepv, longc nyaanh diuh, longc nyaanh norm. Maaiz ga'naaiv longc zien nyaanh maaiz, maiv zeiz hnangv ih zanc naaiv longc nyaanh zeiv maaiz hnangv nor. Ninh mbuo gorngv, m'dauh mienh deix i hmuangv naaic, ninh auv yaac guai, ninh nqox yaac guai. Ninh nqox mingh zoux sai, ndau laangz mingh zoux sai. Ninh auv biauv maaih i dauh dungz, janx daaih maaiz dungz oc. Ninh maiv hiuv duqv oix maaic mbu'ziex nor. Ninh maiv hiuv duqv oix maaic mbu'ziex nor, ninh mingh huaav, gorngv daaih wuov juangc laangz mienh lorqc, mingh naaic gaax ninh nqox, oix haaix nor maaic, janx daaih lorz dungz maaiz nor. Ninh auv taux wuov gaengh ndaangc, naaic gaax, Dauh ong aac, janx daaih lorz mbuo nyei dungz, mangc gaax hnangv daaih nor maaic. Ninh nqox yiem wuov zuqv jienv lui wuov leiz mienv. Ninh nqox ziouc longc, longc seix nzung nyei waac gorngv oc. Ninh gorngv mbuox ninh auv, Siauv zuqc naaiv gorx saam liangh loqc, daaix zuqc naaiv gorx sic liangh saan. Maaih mienh yaac hnangv gorngv, mienh hnangv gorngv m'deix jaax-zinh naaic, yie haiz mienh gorngv daaih maiv doix, yietc dauh caux yietc dauh mv doix oc. Nzuonx ninh auv da'nqaang nzuonx mi'aqv. Nzuonx mingh maaic aqv. Nzuonx wuov, yie naaic yinh nyei m'sieqv dorn, dauh auv naaic gaax ninh nqox zungv mv dau ninh auv, ninh auv nzuonx mi'aqv, ninh butv qiex mv bei nzuonx mi'aqv, ninh nqox mv mbuox nor. O, mv hiuv duqv dauh auv gauh guai. Ninh leiz seix nzung gorngv, Siauv zuqc naaiv gorx saan liangh loqc, saam liangh loqc, daaix zuqc naaiv gorx sic liangh saan. Ninh zungv mbuox ninh auv, leiz seix nzung mbuox ninh auv mi'aqv, dongh faix dauh longc faam lungh luoqc, faix hlo dauh longc feix lungh faam nor. Ninh auv nzuonx maaic aqv. Loz-hnoi mienh gorngv gouv naaic daaix maaih nyei lorqc, yie hnamv daaih mbuo ganh zuotc mv duqv gorngv hnangv. Diuh gouv daaih loz-hnoi maaih nyei. Jiex daaih aengx gorngv aax naaiv gong-bou luoqc louc, gorngv wuov baeqc waac gorngv a'nziaauc, tor qiex youc mv benx tor hnangv nor. Gorngv aax a'nziaauc waac, gorngv gong-bou luoqc louc, mbeuh njiec koiv, douv leiz gong-bou suiv torngx hieu, Cai-doix gong-bou mbiuh-huaang liuz, orn jaa nzaic louc yaac dunh yunh. Weih nyienh torv saeng dongh yietv yangc, ninh dorng 18 funx njien-youh. Nyienh-nyienh yaac mv bei zinh hoz nzaic, yaac mv hiuv loz daaih maaih louc nzauh. Baeqv louc cien-kuon taanx duqv hiuv, maaih louc cien-kuon funx yaac mv cing. Zinh corc faix fiuv nzoih fiou seix, ninh loz taux daaih yaac mv doix zinh. Maanc louc gong-bou fiou duqv cuotv, maaih louc jiex guaan yietv yaac mv nzauh. Fiem-jei ndongc hnangv siux ninh hoc, sien-sei yaac mv hnangv jiouc zinh cor. Maaih haaix nzaic zingh nzoih daav dienv, yietv nyienh yaac mv hiuv wuov nyeic nyienh bei. Zongc maaih orn jaa nyienh seix louc, gorqv nyienh jaa-ndiev wuov gorqv nyienh bei. Nzauh huaang liuz, binv mbuox zuangx cien nzoih teix corngh. Dongh baan zih nyienh naaiv yaac mv maaih zuangx, hoz doic zeiv-fun binv yaac mv cing. Ninh loz zih nyienh naaiv sueih youh maengc, yaac mv hiuv haaix zeih gorqv louc haengh. Zongc maaih zongh ninh ziouv ceix seix, ninh loz zih zeih wangv feix jei. Youc maaih siux ninh njien-youh hoc, gaanv kiqv orn jaa nziouv zornc zinh. Zongc maaih faix fiuv in yaang zaiv, gaanv kiqv kauv kor, nziouv kiqv kauv sou benx kuv nyienh. Mbuo gorngv, yie gorngv wuov, ninh mbuo gorngv ong-taaix zouv zangx zuqc jiex zorngh lorqc, zeiv-fun cuotv daaih dauh dauh ngorqv, gorx gorx ngorqv wuov. Naaic se gorngv waaic nyei jauv oc. Maaih nongx nyei ni, ninh mbuo ga'se, ninh mbuo guai deix naaic, ninh mbuo nyei loz-hnoi ong-taaix zouv zangx zuqc wang longh touh, zuqv sen cuc laih gorx gorx houh. Ong-taaix zouv zangx zuqc laaix wuov wang longh yau, zuqv sen cuc laih gorx gorx diau, hnangv jangx nzopv ciu gorngv wuov, nzopv wetv wuov. Zangx zuqc ong-taaix zouv loz-hnoi zangx zuqc wang longh jorc, zuqv sen cuc laih gorx gorx deic ngaan lorqc. Naaic se ninh mbuo zangx zuqc nongx nyei hnangv nor gorngv. Liuz zangx zouv naaic ninh lorz buatc deic, lorz buatc dorngx daaih ninh mbuo saauv naaiv 360 gorngx nyaanh daaih maaiz naaic gan naaic Touv-Fouv Hungh oc. Naaiv mbuo ndau-beih ziouv naaic ninh mbuo heuc Touv-Fouv Hungh. Gan naaic Touv-Fouv Hungh maaiz norm aax ndau, aax norm dorngx naaic, zamh baav ndau fei bung naaic, daaih zangx dauh ndau jaa-fin hnangv nor. Zangx jienv dauh jaa-fin nor, ninh daaih maaih norm biauv-deic daaih hnangv. Ninh maiv zoux nyanc zoux hopv dorngx. Liuz nor, ninh mbuo gorngv loz-hnoi nyei gouv, gorngv maaih dorn-jueiv nongx, fun-faqv jangv, maaih zinh maaih nyaanh. Ninh mbuo tengx m'deix mienv orn zouv nor wuov. Ninh mbuo gorngv orn zouv naaic baengh orn nor, mbuo mbouv cuotv daaih. Haaix dauh maaih lamh mun mbouv cuotv gorngv zouv maaih baamz, aengx orn tengx ninh paan cuotv deix baamz. Maaih mienh mingh zuangx caa wuov jiex bung, maaih mienh zoux liangx zoux ndeic wuov jiex bung, zouv yiem ndiev bung, goix ndiangx haaix nyungc ndapv zuqc luangh, aeqv, ninh mv duqv njien-youh. Ninh nzuonx daaih muoqv zeiv-fun naamh nyouz benx zei benx naanc mbouv cuotv daaih. Aeqv, hnangv nor liuz aeqv, zuqc gaax ninh, cingv ninh nzuonx daaih, cingv ninh nyei luangh mienv nzuonx daaih tengx ninh paan baamz. Paan liuz nor, baengc mienh nongx wuov nyungc. Se gorngv mbuo cuotv duqv daaih, mbuo oix zoux, oix nongc ninh mbuo cui mbuo, houc mbuo, bun mbuo njien-youh butv zoih wuov nyungc wuov, ninh mbuo dorngh lungh orn. Dorngh lungh orn maaih nyungc baengh orn hnangv yie gorngv nor mbouv cuotv daaih. Maaih nyungc dorngh lungh orn, orn nduqc dauh i dauh jaa-fin yaac maaih. Maaih nyungc gorngv dorngh lungh orn, orn yietc biauv. Mbuo nyei ong-taaix naaic, yietc guanh ong-taaix, mbuo nyei mbuo zaangc nyei mienv naaic, yiem naaic jaa-fin-daan. Maaih mienh maaih taux hmz luoqc ziepc dauh, maaih mienh maaih taux baeqv baav dauh, maaih mienh maaih taux mbuo jaa-fin-daan naaic, mbuo nyei ong-gux diex maac mienv naaic, maaih mienh maaih taux gorngv 20, 30. Ninh gorngv orn domh zouv naaic, orn domh zouv nyei, ziux jaa-fin-daan orn nzengc mi'aqv. Aeqv, orn nduqc dauh, mv baac dorngh lungh orn naaic ninh mbuo maaih sou. Fiev naaic orn zouv, orn zouv nyei sou. Yie mv baac mv jangx lauh haic, zinh ndaangc naaiv fiev jiex nyei, mv jangx aqv duqv naaic. Orn dauh baav jaa-fin naaic, maaih ba'ziex zeiv mv bei lauh haic, 20-30 hnyangx yie mv fiev deix sou. Naaiv ninh mbuo maaih pai lingh pai deic, maaih deic-kaix deic-pai, maaih deix sou. Ninh mbuo cingx daaih tengx daaih jaa-fin. Maaih mienh fangx mbienc nyei nor, ninh mbuo mingh taux wuov zouv mingh orn. Maaih mienh cingv nzuonx biauv daaih orn. Nor ninh mbuo maaih pai lingh pai deic, deic-kaix deic-pai deix sou naaic, tengx dauh jaa-fin maaiz deic maaiz ndau, gan naaic tov fouv hungh maaiz. Maaiz naaic ninh บริเวณ naaic, gorngv haaix bung maaiz mingh mbu'ziex, jiu loz jauv mbu'ziex laih mbu'ziex nyungc wuov, tengx ninh maaiz lingh maaiz deic, pai lingh pai deic bun jienv ninh. Ninh cingx daaih gorngv njien-youh maaih nyanc maaih hopv. Ninh mbuo gorngv, mbuo mingh zangx jienv hnangv, yaac maiv zoux yietc nyungc. Nor ninh mingh fapv jienv mienh nyei qangx, mienh loz-hnoi maaih mienh gorngv orn zouv haaix ndau yaac maaih. Ninh mbuo zoux benx yietc norm laangz. O, duqv dauh mienh daaih fapv jienv ninh mbuo nyei laangz qangx. Duqv ninh dorn-jueiv yaac haaix yaac mv hiuv duqv daaih fapv jienv naaic, zoux nyanc zoux hopv dorngx yaac mv maaih. Guangc jienv naaic nor, ninh mbuo maaih mangc mv nangc faaux mueic. Ga'naaiv lorngh dorngc nor. Se gorngv mbuo pai duqv lingh deic bun jienv ninh nor, ninh mbuo ga'hlen deix yaac hiuv duqv gorngv naaic maaih gorn-buonv nyei mienh, maaih dorn-jueiv nongx nyei, ninh mbuo gamh nziex mv ki, gamh nziex mv mangc faix. Ninh mbuo loz-hnoi nyei gouv-laic hnangv nor gorngv. Liuz aeqv, naaic deix jauv naaic mbuo baac maiv hiuv. Mbuo zorqv daaih hnamv, gorngv mbuo zoux duqv nor, mbuo zoux duqv nor, ninh mv daaih tengx mbuo. Cui naaic oc, mbuo fu'jueiv mv nangc bieqc hnyouv. Cui joux waac naaic hnangv beiv taux mbuo heuc mienh tengx mbuo nor wuov, ช่วยเหลือกัน wuov nyungc, ช่วยเหลือกัน. Cui naaic mbuo sieqv liuz mienv, mbuo zoux haaix nyungc longx nyei, aeqv, bun mienv ndaangc. Zoux biauv zoux haaix nyungc bun mienv ndaangc, mienv njien-youh liuz, aeqv, mbuo heuc ninh tengx mbuo oc, heuc ninh cui mbuo. Cui mbuo maaih dorn yaac guai, maaih sieqv yaac nzueic. Cui mbuo gorngv wuov hmuangv doic camv jienv mingh. Cui mbuo zoux liangx zoux ndeic, zuangx mbiauh yaac nongx, zuangx maeqc, zuangx sung, zuangx haaix nyungc yaac nongx. Gorngv wuov zoux mbiauh hmeiv nyungc horngh, maaih nyanc maaih hopv maaih zengc, bun mbuo cui mbuo mingh lorz nyaanh, lorz zinh lorz nyaanh, mingh maaiz maaic ค้าขาย, bun ninh maaih cui daaih, maaih nongc, maaih nyanc, maaih siou. Ninh mbuo se diuh gouv naaic hnangv nor. Mv baac mbuo hnamv daaih, zoux liuz ninh maiv cui mbuo mv baac mbuo ทำบุญ bun ninh mbuo mi'aqv oc. Bun ninh mbuo mienv, wuov ndaangc ninh mbuo njien-youh mi'aqv. Mbuo hnamv daaih nongx aqv. Mbuo ทำบุญ liuz mbuo yaac nongx nyei. Ninh mbuo orn zouv, buatc ninh mbuo yietc diuh ndiangx-dorn an puangv nie. Ninh mbuo daaih an yie ndau mbuo nyei ting sieqv mienv dorngx wuov. Gorngv bun mbuo fu'jueiv muangx lorqc, domh mienh nor mv zuqc muangx lorqc. Ninh mbuo yietc diuh ndiangx-dorn an puangv nie, yietc diuh ndiangx-dorn an puangv nie. Ninh mbuo orn domh zouv naaic, ninh mbuo mangc wuov mbuo jaa-fin-daan. Mangc gaax jaa-fin-daan naaic, maaih mbu'ziex dauh mienv. Naaiv gorngv 30 dauh mienv nor, mbuo oix zuqc mingh gaeqv naaiv 30 diuh ndiangx-dorn. Daaih baqv naaic 30 diuh ndiangx-dorn baqv jienv naaic, zueih hlo mbaih taux faix. Mienv gox mienv loz wuov deix mbaih wuov jiex bung, mbaih jienv daaih, liangv jienv daaih, fiev ninh mbuo nyei mbuox daaih netv jienv ndiangx-dorn gorn aqv. Yietc kuaaiv zeiv naaic yietc dauh mienh nyei mbuox, yietc dauh mienv nyei mbuox, netv nzoih nzengc daaih. Liuz yietc diuh ndiangx-dorn gorn naaic ninh mbuo an puangv nie. Yietc diuh ndiangx-dorn gorn ninh mbuo an njunc njuov caux zam zeiv. Naaic mbuo buatc hnangv nor zoux naaic ninh maaih ความหมาย nyei orqc. Mbuo fu'jueiv mv hiuv duqv naaic duqv zoux zoux hnyouv. Ong mv baac mv hiuv lorqc. Ong naaic mienh, ong hiuv deix mv zien mv jaav nyei, ong aengx naaic wuov mienh guai mienh, mienh ceix mbuox mbuo. Naaic ninh nyei สุสาน orqc, mbuo gorngv zouv naaic, ภาษาไทย gorngv สุสาน. สุสาน naaic ninh se gorngv ninh nyei zouv wuov zanc ninh daic daaih. Mbuo yiem ประเทศลาว mbuo daaih biopv ประเทศลาว, yiem ประเทศจีน mbuo daaih biopv ประเทศจีน. Mbuo naaiv mouz dauh mbuo nyei mienh, mbuo nyei mienv naaic, dongh gox deix gorn wuov deix, ninh yiem ประเทศจีน, มณฑลกวางตุ้ง, มณฑลกวางสี, ไหหลำ, กวยเจา, ยุนนาน. Yiem naaic daaih ih zanc naaiv mouz dauh mienh maaih deix ประวัติ, maaih deix ประวัติศาสตร์ loz-hnoi. Mbuo dorh daaih yiem naaic jaa-fin-daan deix mienv naaic ninh mbuox, haaix dauh daic haaix biopv haaix, haaix dauh daic haaix biopv haaix, ninh mbuo maaih jienv gorn nyei. Nor mbuo mingh mv taux ninh nyei dorngx nyei gox daaih, loz-hnoi benx gemh ndiev, lomh ndiev. Ih zanc ninh benx ในเมือง mi'aqv orqc. Mbuo nyei สุสาน naaic ninh mbuo สร้างบ้านสร้างฐาน tapv nzengc mi'aqv. Ninh mbuo dorh nie mingh dinh tapv nzengc. Ninh mv duqv สบาย orqc, mv duqv kuh yiem. Maaih deix wetv guangc youc maaih, hnangv nor maaih. Nor ninh mbuo cingx daaih heuc ninh mbuo หมอผี naaic orn zouv dauh mienh naaic ninh zuqc maaih sai-diex hlo nyei. Ninh benx dauh อาจารย์ใหญ่. Ninh aanc deix mienv nyei mbuox naaic, mbuo jaa-fin-daan maaih 30 dauh naaic, haaix dauh yiem haaix, dauh yiem haaix naaic. Ninh fiev sou ninh njiec jienv maaih zeiv sou. Maaih zeiv sou naaic gorngv โจกวาน nor. โจกวาน naaic se หมายถึง gorngv บัตรเชิญ, hnangv บัตรเชิญ nor. Ninh zorqv deix mienv naaic, mienv naaic ziangh jienv mienh daic mingh benx jaa-fin orqc. Mienv nyei mbuox naaic gorngv jaa-fin naaic, mienv nyei mbuox mv maaih ระบุ gorngv m'jangc m'sieqv, daic mingh benx jaa-fin. Ziux m'deix jaa-fin nyei mbuox fiev jienv m'zeiv sou. Njang hnoi orn zouv, ih hnoi ninh mbuo buov, ih muonz ninh mbuo buov, daix norm jai mbenc daaih, cingv mbuo ong-taaix, cingv ninh nyei sai-diex nzuonx daaih. Buov naaic zeiv โจกวาน. โจกวาน naaic หมายถึง บัตรเชิญ. Nzunc hnoi bun mbuo nyei ong-taaix mbuo, bun mbuo sai-diex mbuo dorh m'zeiv sou dorh jienv mingh, yiem hnangv ประเทศ yaac dorh jienv mingh, mingh เทียบ เปรียบเทียบ mangc gaax, haaix dauh yiem haaix diuh ndoqv, yiem haaix yiem haaix. Mingh jaeng orqc, mingh jaeng nzengc ninh mbuo mi'aqv. ทุกคน naaic, yiem naaic deix mienh, deix mienv naaic. Njang hnoi mbuo yietc zungv เตรียมตัว nzuonx daaih, haaix dauh mienh nyei biauv wuov, haaix dauh mienh nyei biauv wuov, ninh mbuo mbenc daaih gan mbuo orn zouv, gan mbuo zoux biauv, biauv waaic, biauv mbaang. Naaic ninh mbuo nyei zouv naaic se หมายถึง mbuo nyei biauv orqc. Ninh mbuo mbungv biopv naaic ninh daaih zuqc maaih norm biauv yiem naaic. Njang hnoi zungv nzuonx nzengc oc, nzuonx daaih haaix dauh haaix dauh nyei biauv wuov, ninh mbuo sai mienh fai หมอผี tengx mbuo zorc biauv, zorc biauv, wuov ซ่อมแซม mbuo nyei biauv, zorc nongx zorc nzueic. Ninh บัตรเชิญ ih muonz mingh liuz mbuox nzengc mingh, njang ndorm ninh mbuo daaih cingv deix mienv nzuonx, nzuonx nzoih nzengc daaih. Haaix dauh yiem haaix, dauh yiem haaix, ninh mbuo daaih nzoih nzengc aqv. Nzunc hnoi naaic ninh mbuo tengx orn zouv. Orn zouv naaic se haaix dauh nyei zouv mbaang zouv waaic, gorngv maaih mienh yiem ndapv zuqc, maaih mienh wetv guangc, hnangv nor yaac binc mv hiuv aqv. Ninh mbuo heuc ninh mbuo sai-diex caux mbuo ong-taaix mbuo mingh tengx. Gorngv wuov tengx ninh zorc biauv, mbiev biauv. Yietc diuh ndiangx-dorn an buangv nie naaic se maaiz tengx gorngv ninh mbuo ndau mienv nyei dorngx naaic, maaih norm ndau-deic ndau-touv yiem naaic. Zorqv diuh ndiangx-dorn an jienv naaic se ninh nyei zouv, ninh nyei สุสาน yiem diuh ndiangx-dorn gorn naaic. Liuz an njunc njuov, njuov naaic mv hiuv duqv an camv an zoqc yie mv baac mv hiuv, biei norm fai i norm, ninh mbuo an yietc doix lorqc. Ndeic njuov an jienv an zam zeiv. Naaiv yie gorngv naaic gaax yie maaih dauh gorx yiem wuov ฝรั่งเศส deic-bung, ninh heuc Tong Zou, ninh mbuo Loz-Duoqv mienh. Naaic gaax ninh, gorx meih, meih gauh hiuv, meih mingh haaix ndau bieqc ziou cuotv nqueqc meih mingh jangv gauh buatc duqv camv. Aeqv, naaic deix njuov naaic bun deix mienv deix mingh nyanc, deix zeiv deix mingh zoux haaix nyungc. Ninh gorngv mbuox yie naaic njuov naaic mv zeiz bun dauh mienv nyanc naaic. Njuov naaic ninh เปรียบเทียบ hnangv mbuo naaiv, mbuo nyei biauv waaic, fu'jueiv ga'ndiev กรุงเทพ, ninh maiv ziangh hoc nzuonx daaih zorc nyei. Waaic yaac mv waaic camv, waaic deix hnangv. Ninh juix nyaanh daaih, juix bun ซีเมนต์ daaih, juix daaih, bun zorqv deix nyaanh daaih cingv wuov qangc, cingv naaiv ศาลา, daaih tengx mbuo zorc mbuo nyei biauv haaix ndau waaic, haaix ndau tong kuotv, haaix ndau waaic, aeqv, dorh deix njuov mingh netv, netv, netv zoux benx siang mingh, เท่ากับ แทน naaic bun ซีเมนต์. Liuz deix nyaanh naaic, deix zeiv naaic, heuc cingv mienh tengx zoux. Ninh nyei dorn-jueiv ninh mv duqv nzuonx, mv baac ninh juix nyaanh nzuonx daaih maaiz bun ซีเมนต์ daaih tengx mbuo zoux biauv. Aeqv, ninh mv nzuonx, mv baac mbuo nyei biauv ninh daaih bun nyaanh daaih zorc longx mi'aqv, mbuo a'hneiv ninh aqv. Hnangv nor, m'deix njuov naaic hnangv nor longc. Mv baac yie hnamv daaih mbuo mienh naaiv, yie ndongc naaiv gox naaiv, yie jangx hiuv daaih duqv naaiv hnyangx i hnyangx gu'nyuoz. Yie hnamv maaih mienh mv baac mv hiuv. M'deix njuov naaic daaih laaic duqv bun daaih jaa-fin nyanc naaiv fai bun ninh nyei luangh mienv nyanc naaiv fai bun ninh nyei ga'wuov deic-ziouv mienv haaix nyungc nyanc. Maiv hiuv duqv. Ninh mbuo dorh mingh gan ninh zorc biauv, mbiev biauv, borqv luangh borqv maeqc hnangv nor. Deix jauv naaic ninh hnangv nor zoux. Zoux liuz nor, mbuo hnamv daaih, mbuo tengx ninh mbuo mienv zorc biauv bun nyaanh ninh mbuo longc, ninh mbuo njien-youh liuz nor, ninh mbuo maiv haih guangc mbuo, ninh mbuo oix zuqc daaih mangc taux mbuo. Mangc gaax mbuo heuc ninh mbuo tengx haaix nyungc, ninh mbuo tengx mv duqv camv se zuqc tengx zoqc. Mbuo nyei ความคิด, mbuo nyei zong-zei jauv, mbuo hnangv naaic daaih. Ninh mbuo ganh nyungc zong-zei, mv baac ninh mbuo daaih maaih dorngx ninh mbuo heuc ninh mbuo mienv daaih tengx ninh mbuo nyei lorqc, ninh mbuo ganh nyungc heuc, maiv hiuv duqv hnangv nor zoux. Mbuo nyei mbuo hnangv nor, mbuo nyei mienh nyei, mbuo Iu-Mienh, Iu-Mienh 12 fingx longc fih hnangv nzengc, hnangv nor. Zoux liuz se daaih longx maiv longx mbuo yaac hiuv duqv gorngv, mbuo nyei mienv mbuo tengx zoux longx mi'aqv. Ninh mbuo mv tengx mbuo mv baac ninh mv daaih nyauv mbuo. Mbuo njien-youh hnyouv, baengh orn hnyouv, hnangv nor nyei jauv. Ong hiuv duqv mbu'ziex, ong gorngv mbuox wuov, gorngv dorngc yaac mv hiuv. Gorngv dorngc maaih mienh hiuv duqv zien, hiuv duqv cing, se aengx tengx zorc ziangx deix, zorc nzueic deix. Hnangv nor oc, mienh muoz-doic aac, maaih mienh aengx tov bieqc caux ong gorngv waac. Hnangv nor, tov laengz zingh camv, lomh nzoih baengh orn njien-youh. Hnangv nor.